變節公，哎，海邊節，海邊。Kalau iyan mo ko na kawan. Saya yang video yang pia. Ka mai hao lai pin ni. Ha? Kamu sung yung yan tu lai pen lai, yan tu lai pen lai, si lai pin, mo diam pian sa lai. Tukang modus, kam berani. Kono ni ngai siau liu. Ha? Ông chú muốn mua thấy cái để sẽ ông chú nhiều vấn đề. Ya. Để sẽ ông chú nhiều vấn đề. Một chú ngoài phiên phiên thật là mày. Hả? Lai pin ni, một yếm tèo hẻo cô nhé nó. À, như tèo hẻo cô nhé nó à. Hả? Hả? Tèo hẻo qua thái phiên nó, phiên chín. Phiên chất cũng à. Tèo hẻo cô ra, phiên nhiều ra. Rồi, phiên mua dùng như nè. Rồi, phiên nè, nè. Ni gandang ai, kan dah. Kam berani. Muang kam. Ai benci. Ai benci kong ni tèo hẻo à. Sianya memang hai-hai dia, lai pin, kam berani tukang modus, sianya memang hai-hai dia. Nah. Oh, gandang, gandang, lap. Ni mu pun si, painya main mai. Kiang pun nyenti tau ah. Jadi, 13日做个人等佢講，自家無過年个人補薪就買。哦，恁樣講，但巴拉無過年人也補薪。哎，你人家無糧沒錯，啊，有個幣沒錯。啊，哦，自家無過年人等佢買个，你這過年等佢亂。啊。會痛个喲。你看樣就會痛，啊，又無食飯咯，無食飯咯，哪裡都係會痛。但每日食三朝時食到咯，每日食三朝時啊。炒飯都香哈，炒飯真香。哦，炒飯都香，炒出來啊，炒飯都香。樣哎，炒飯香樣，都係暗記啊。來。買家當勞煮一下，尋家當勞啦，家當勞，家當勞，煮一下啦。買家當勞煮一下，啊，朋友啊。啊，啦。辣起來，還辣哦，肚屎飢哦，然後肚屎飢哦，飢哦，飢哦，滾啊！Kamu diet kah? Mau, mau nyan ni. Mau nyan ah. 肚屎飢，頭先食飯呢，恁辣，頭先辣辣無食飯啊，喲，你別還餓人啊，無食肥啊，變中風啊，變落海邊啊，該變落海邊中風中啊，你應該無散啊，咩無菜咧，朋友講有菜，無散啊，食你買好。這係Indomie哦，Indomie就會真好開，Indomie啊。啊，不要出啊，𠊎細先笑𠊎。Indomie就要出呢啊。啊，好開啊，毋會麻煩啊。啊，這樣啊。來賓有麼个朋友啊？啊，佢曉在啊，來賓啊。啊，苗下攏有個死咯，朋友。苗攏分沉沉沉哦，佢無頭去咯，無空。風路講也講東方。啊，苗攏呢，係分強立人呢。佢立人，係擺立人啊啦，有啲顛倒啦，啊，佢會用顛倒啦，朋友。Ketawa, ketawa. 你來，你無點變錯咯，快講。該你變出分多人行水啊，這邊。啊，敢敢berani。哦，本人鬧人簡單人啊，恁水啊，講恁水人是會簡單人。高巴薩就簡單人啦，你看啊。Indomie seleraku. 該話變了嘛，朋友，該就好咧。係講時間，也曉打開，Tampalak無可能後悔。這名啊，敢敢啦。Lapar pak, lapar pak啊。Tapi lapar佢簡單个咧。啊？啊？你lapar到pasar dulu。真係。啊。這名啊，敢敢無啦呢？海鮮雞骨啊！你看你這係無得分多相信佢啊？敢無啦呢咧喂？啊！佢報警察就Facebook都會報个就。你講分人笑你啊，我去來个。Lapor online个，係。啊，半點煮，半點煮，跟住按辣啊，兩把辣辣咯，知啊。Indomie啊，seleraku啦，啊，來，朋友看。然後Indomie seleraku啦，啊，食麵了。外邊敢敢berani食麵了。啊，不，不啊。這名敢敢berani，朋友，敢敢berani去睡。Salah kau berani了。食飯，食飯，食飯，Indomie傍飯。苗龍啊，有嫌無苗龍？每日Indomie傍飯啊。Indomie一寸啊，你知多錢个無，kawan？啊，一粒Indomie一寸啊，係講你該biasa个kopi店食了咧，kawan啊。你biasa kopi店食了咧，12，包兩寸。啊，你無12頓，食你命。啊，香港朋友，食麵，食麵，食飯。Biasa該kopi店个食呀，一粒一粒寸，一包Indomie啊，14 ribu。分你轉啊，幹嘛講？買你分隻當雞髀啊。呀，你食雞你用電視機啊。Tambah食飯來食，朋友講，𠊎添惡罵你啦。啊，添惡罵你，啊，食麵包村啊。像个朋友會點食村淡薄啦。食你村个嘴樣用硬啊，朋友講，我食村嘴樣毋硬。啊？ Aku lagi main HP. Tapi kakaknya beda. Aku apa? 保重我病完就醫院看你，保重你咪知。啊，semoga cepat sembuh，保重。啊。哦。辣个還過有無哩就，你來緊辣个terus。Sering minta duit, duit sama adiknya terus lapor kena blokir di lo. 佢家己話毋會毋會。Tapi佢家己話毋會毋會人家，佢siluman kung啊。Terus lah kok kena blokir adik tu. Dulu beli peti 20 langsiau. 係咩？20 langsiau kan saya kan apa? 你問該棺材買當愛無呀？哦。Kan kita sa ikhlas ya, bantu人ya kan，那樣講啊，你行過了，小你愛麼个，這個老妹ikhlas，買分人，bantu人，小家人，呀，那樣講嘛啦。Yang penting kan你買分Tampalak，啊，你除非Tampalak个一頭咧嘛。這ikhlas个，呀，你行過了，小你愛。啊，買你別聽來消息。呀，𠊎都無講過溜落去頭啊。呀。佢來𠊎裡，佢來𠊎裡，你看𠊎有。佢來𠊎裡，你看𠊎有兩班啦。𠊎也無你啊。過年咧。有你愛。啊？每日單隻講落去啊，每，啊？用來買，啊。Beli peti 20 langsiau， Sekarang kakek lab tapi belum Om Jojo. 你錄分𠊎看，𠊎可以打分佢个。你rekam分𠊎看，啊，rekam分𠊎看，朋友家，啊。Anggur你係香港个嘛？係香港个嘛？佢老買，老買阿公。𠊎screenshot來你寫呀，𠊎screenshot來呀，當然𠊎screenshot來，𠊎打分佢，𠊎打過分佢，呀，紅包錢來啊，樣啊，啊，樣啊，啊，啊，打screenshot來。OK啊，siap。𠊎寄埋來。